ḓipfala muṋe wanga ni tshi ambadzwa na khare ya miṱa Jesu baba u nga ṅwambo wa nga ṅwambo wa zwivhi zwanga Jesu baba nga anoni matsheloni muṋe wanga ri khou hafhu ra vhuya muṋe wanga ri kha ḓi ni humbula na ṋamusi u tambudziwa haṋu muṋe wanga khavhe kha u tshi dzhena vhukati ha dzimbilu dzashu Jesu muṋe wanga ri tshi kona u zwi pfa uri khavhe ni ho funa ho tou ya fa riṋe vhaṋe ri zwi pfesese muṋe wanga khavhe ni ho tou ya fela riṋe vhaṋe zwivhi zwashu baba muṋe wanga mara ri khou livhuwa tshilidzi nga riṋe tshilidzi o ndi a livhuwa ndi a ni livhuwa khosi ya mahosi muṋe wanga we na tambudzwa ni tshi khou tambudzelwa riṋe muṋe wanga zwino nṋe ni khou ri nga noni matsheloni jesu muṋe wanga vha hone vho ḓaho hafhanoni muṋe wanga vha tshi khou ṱoḓa u pfa muṋe wanga mafhungo aṋu ene a amba jesu muṋe wanga ni tshi amba ni tshi ri no ḓela zwone no bebelwa zwone u vha ṱhanzi ya mafhungo ngoho muṋe wanga na zwino muṋe wanga vha hone vho ḓo hafhanoni nga hanoni matsheloni vha kha khou pfa mafhungo aṋu a tshi ambiwa jesu vha kha khou pfa ni tshi vha vhudza ndavha yayo yo tshila tshoṱhe zwino nṋe ni khou ri jesu nga hanoni matsheloni muṋe wanga ri fariseni muṋe wanga ri livhani na riṋe muṋe wanga pfalani ni tshi mona mona muya muwa mukhethwa waṋu hafhanoni nga hanoni matsheloni muṋe wanga vhoṱhe vha lwalaho ni vha fhodze baba muṋe wanga vhane vha vha na dzithaidzo muṋe wanga ni dzi wise muṋe wanga vhane vha vha na zwifhio na zwifhio muṋe wanga zwine vha ṱoḓa baba muṋe wanga ni vha fhe nga uye nga hune vha ṱoḓa ngaho jesu muṋe wanga vhane vha khou ṱoḓa u hangwelwa zwivhi murena muṋe wanga vha hone vhane a vha athu pfa na zwo ri zwithu zwone zwi yela gai nṋe na ni khou ri vulani mbilu muṋe wanga unga ni tshi vula iḽa ya lidia baba muṋe wanga vha pfe muṋe wanga fhungo ḽau ḽi tshi ambiwa muṋe wanga vhathu vha pfesese uri a huna huṅwe u tshidzwa muṋe wanga nga nnḓani ho ḓa kha ini jesu ngauri muṋe wanga muvhi o ri ṱulutshela shangoni zwino muṋe wanga ane a ṱoḓa u tshidzwa muṋe wanga ndi ane a shavhela kha ini fhedzi baba muṋe wanga nṋe ndi khou tou humbela nga hanoni matsheloni muṋe wanga itani muṋe wanga tsho imo tsho ri na tsha uri ni tshi itela muṋe wanga vhathu vhaṋu ngauri muṋe wanga vho ḓa fhanoni vho ḓo pfa ipfi ḽaṋu baba nṋe ndi a tenda uri ni ḓo zwi ita ni tshi itela u khoḓiwa ngauri ndi wa dzina ḽaṋu amen Verse 17. Huno Yesu o vha o hwala tshifhambano tshawe a tshi bva a tshi ya fhethu hune ha pfi Dziḓoni dza Vhathu, nga Tshihevheru hu pfi Golgotha. Vha mu vhamba henefho, vha vhamba na vhaṅwe vhavhili, vha vhea thungo na thungo, Yesu a vha vhukati. Huno Pilato a ṅwala luṅwalo a lu nambatedza kha tshifhambano, a ṅwala a ri, Yesu wa Nazaretha, khosi ya Vhayuda. Vhayuda vhanzhi vha vhala luṅwalo lulo, ngauri fhethu afho he Yesu a vhambiwa ho vha hu tsini na muḓi. Huno lwo vha lwo ṅwaliwa nga Tshihevheru na nga Tshigerika na nga Tshiroma. Vhotshifhe vhahulu vha amba na Pilato vha ri, U songo ṅwala wa ri, Khosi ya Vhayuda, u ri, O amba a ri, Ndi khosi ya Vhayuda. Verse 30. Verse 30. Yesu a ri o ṅwa mukumbi, a ri zwo vulea, a kwatamisa ṱhoho a dzama. Matthew 27, verse 46. Matthew 27, Verse 45. Mateo 27 verse 46 and 45. Verse 46. 45. Thoma kha 45. Verse 45. Nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuthihi ha vha na swiswi ḽihulu ḽa ṱanganya shango ḽoṱhe ha vhuya swika tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa. Nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa Yesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a ri, Eli, Eli, lama sabakathani, ndi uri Mudzimu wanga, Mudzimu wanga, wo nṱutshelelani. Verse 51. Verse 51. Huno o vha huno vha vhona ṅwenda wo tsiraho fhethu khethwa-khethwa u tshi kheruwa u bva ṱaḓulu u swika fhasi, shango ḽa dzinginyea, dzithombo dza fhanduwa. 52. Zwa vha zwalo zwa vulea, ha vuwa mivhili minzhi ya vhakhethwa vhe vha vha vho lala. 53. Vha bva zwaloni vha dzhena muḓini mukhethwa, vha vhonwa nga vhanzhi musi Jesu o no vuwa vhafuni. Haleluya. Khou livhuwa u vhalwa ipfi ḽa Mudzimu. Ri livhuwa Mudzimu nga maanḓa nga Paseka heyi. Mudzimu wa ri tendela uri na nṋe ri ḽe vho Paseka hono ṅwaha. Ri pfa ri tshi livhuwa nga maanḓa tshilidzi tsha Mudzimu. Ri khou vhala hafhanoni ro zwi pfa mulovha Paseka heinoni kana u ṱhavhiwa ha Jesu ho khunyelela ngei thandani ya tshifhambano. Mara ri khou dovha ra humela murahunyana hafha musi yo hwala tshifhambano na thandani ya tshifhambano musi yo no vhambiwa vho vha vho no vha vhararu. Holu luṅwe lushaka ndi lwo no khou ri kha vhambiwe, ndi vho vha mu laṱa, ndi vhe vha mu hana. Mara ho vha hu na iṅwe crowd hafha. A hu na iṅwe crowd ya vhakegulu vhe vha vha tshi khou lila. Hu na mme a Yesu a tshi khou lila a tshi vhona zwine ṅwana wawe a ita. Thandani ya tshifhambano ho vha na muṅwe munna we a vha khou sema Jesu. Ha vha na muṅwe munna we a vhona tshilidzi kha Jesu. Zwino na ṋamusi afha a ri tama uri u bve na muthihi yo seṅwa nga itshi tshilidzi. Ri tama uri roṱhe Ri lilele Mudzimu a ri humbule na riṋe. Ri tama uri roṱhe vhaswa hu si bve na muthu na muthihi a songo hangwelwa zwivhi. Ngauri arali wa nga pfa u songo hangwelwa zwivhi u ḓo vha o tou nanga iwe muṋe. Mara ri tshi sedza ngeini murahu, Paseka heyi i tshi thoma murahu hangeini, uri Abrahamu musi o no vhidzwa nga Mudzimu, a tshi khou tshimbila lwendoni, Mudzimu a mu ṋea murwa wawe muthihi fhedzi o no vha mukalaha. A mu ira dzina ḽa Isaka. Mara ri tshi pfa ri pfa u pfi hoyu ṅwana Isaka, Abrahamu o mu funḓedza tshiṅwe tshithu, tsha uri musi muthu a tshi ṋea Mudzimu, u mu ṋea tshine a tshi funesa. Hu pfi ho vha hu na dzinngu dze hoyu ṅwana o vha a tshi dzi lisa. A tshi mu funḓedza nga dzenedzo nngu a tshi ri u ya vhona ṅwananga, o vha o vhona iṅwe nngu ine Isaka a tshi tamba nayo. Hezwi a tshi khou lisa ho vha hu na iṅwe ine a vha o tou i takula nga u a i funa. Abrahamu a zwi vhona zwa uri heyi nngu ṅwana hoyu a i funa, a mu funḓedza uri iwe u tshi ṋea Mudzimu u mu ṋea tshine wa tshi funesa. Ha ri musi vha tshi khou ita tshiṱhavhelo, Isaka a ita tshiṱhavhelo tsha yeneyo nngu ine a i funesa. Tshiimo itsho tsha gonya tsha ya kha Abrahamu. Musi Mudzimu a tshi vhidza Abrahamu a tshi ri, Abrahamu, dovha gonya thavhani ya Sinai u ye hanefho u pfe zwine Mudzimu a ḓo u vhudza zwone. Mukalaha gonya o fara ṅwana wawe, u tou nga na ene o vha a tshi zwi pfa zwa uri tshiḽa tshikhathi tsho swika. Ri tou nga ri khou ita tshiṅwe tshiṱhavhelo hafha, ngauri Abrahamu o vha a khou tea u ita tshiṱhavhelo tsha tshine a tshi funesa. Vha ri u swika thavhani, munna o no ita decision, o no fhedza, o no imisa tshanḓa a tshi ri u ya ṱhavha mutukana. Mudzimu wa vhona lufuno lune a vha nalwo khaye, a ri, Abrahamu, u songo ṱhavha mutukana, ngauri ndo zwi vhona zwo ri u ya mpfuna. Ha vhonala nngu, nngu ine ya vha heyi ine ya khou ṱhavhiwa. Tshiimo itshi tsho ri tshi tshi gonya tshi tshi swika ṱaḓulu, naye Mudzimu a zwi vhona zwa uri a hu na zwiṅwe. Ndi ngazwo tshi pfi Mudzimu o funa shango zwingafhangafha, a vhuya a tou ṋekedza Murwa wawe mubebi a eṱhe, uri shango ḽoṱhe, vhoṱhe vhane vha ḓo mu tenda, Vha songo lovha, vha tshile tshoṱhe, vha wane u tshila tshoṱhe. Ndi hezwi zwe a ḓo rumela Jesu Kristo murwa wawe muthihi fhedzi uri a ḓe a ṱhavhiwe. Mudzimu o bvisa tshawe tshine a tshi funesa. Isaka o bvisa tshawe tshine a tshi funesa. Abrahamu o bvisa tshawe tshine a tshi funesa. Na vhone ṋamusi vha tea u sia tshiṅwe tshine vha tshi funesa. Ngauri vha nga si tende Mudzimu vha dovha vha tenda na zwivhi. Kha ri vhale u bva kha verse 17. John 19:17. Verse 17. Huno Yesu o vha o hwala tshifhambano tshawe a tshi bva a tshi ya fhethu hune ha pfi Dziṱhoni dza Vhathu, nga Tshihevheru hu pfi Golgotha. Ee, vho vha vho vha isa Golgotha. U pfi hafha Golgotha tsho vha tshi tshihumbudzo, muvhuso wa Maroma u tshi khou itela zwa uri vhathu vha zwi humbule uri na tou tshinya fhedzi ni ḓo vha ni khou ḓiswa hafhanoni. Ho vha hu fhethu hune vhathu vha tshi u vhona vha pfa vha tshi ofha. Mara naho zwo ralo, vhathu a vha ngo litsho ita zwivhi, ngauri tshipfumelelo tsha zwivhi tsho vha tshi sathu ṱhavhiwa. Mara tsho ṱhavhiwa, ro i vhona ngwana i tshi gonya. Vho ri vha tshi tou mu rwa nga ntho yo thoma, ntho yo tou thoma fhedzi, ho vha hu tshi khou wa zwivhi zwinzhi. Vho ri vha tshi sala vha tshi yo rwa ya vhuvhili, malwadze manzhi o vha o no wa. Mara zwi foriwo ya tenda na? Zwi foriwo ya tenda na? Ngauri a zwi na ndavha kana u muswa kana u muthu muhulwane, lufu lu nga u ḓela u ṅwananyana wo tou ralo. Arali wa sa tenda heḽi ipfi ṅwana wa miyanga, u tshi fa u ḓo ya heleni ma. U ḓo shengela, u ḓo humbula tshumelo hedzi. Vha vhona he tshifhinga hetshinoni, ndi ngazwo vha tshi tshi vhidzwa uri Good Friday. Vhaṅwe vha vhidza tshifhambano vha ri ndi tshifhambano tshavhuḓi. Mara tshi vha hani tshifhambano tshavhuḓi tsho vhulaya muthu na? Ndi tshifhambano tshavhuḓi ngori tsho ḓo rengulula iwe ṅwana wa muyani. Ndi tshifhambano tshavhuḓi ngori tsho ḓo bvisa vhusiwanani. Mara arali u tshi funa, arali u sa funi u ya litsha. Mara tenda wa zwi ḓivha zwo ri nda fa, ndi ḓo fa, ndi ḓo shengela fhano shangoni, nda yo shengela na fhasi hanengei. Ngauri muvhi o kelema. Ri tshi ṱuwa fha mulovha dzi thavene dza dzo ḓala. Ndi uri na nga December hezwi a zwi itei zwine zwa itea nga Good Friday. Ngauri Sathane u ya zwi ḓivha uri tshikhathi hetshi ndi tshikhathi tshe vhana vha Mudzimu vha rengululwa. Arali vha nga shavhela Mudzimuni thi tsha ḓo vha wana. Ndi ngazwo a tshi vha nwisa halwa, a tshi tou vha nwisa uri vha fe. Arali hu na tshithu tshi no khou ita vhusiwana fhano South Africa, ndi halwa. Sathane u nwisa vhaswa halwa, u vha dahisa dzinyaupe uri vha dahe vha ṱangane na dziṱhoho, vha si vhone tshilidzi hetshi. U ḓo vha wa mashudu mavhi mani arali wa nga bva hafha wa vhuyelela zwivhini zwau. Arali wa nga bva hafha uri a funaho u hwala tshifhambano nga ḓi hangwe a hwale tshifhambano a ntevhele. Ngauri u nga si hwale tshifhambano u tshi ḓi funa. Hai, a zwi itei. Hu ṱoḓea musidzana a no ḓi hangwa. Hu ṱoḓea musidzana a no hangwa vhuḓi hawe, lunako lwawe, lunako a lu shumi hafha. Vhaswa vhanzhi vha pfa unga ri u bvelela ndi u renga dzigoloi khulwane, vha pfa unga ri u bvelela ndi u vha na tshelede nnzhi. Mara arali ndi u vhudze man, nangwe wa funzea wa vha na tshelede nnzhi, arali u songo bebwa hafhu ṅwana wa miyanga, u tou fana na muthu a no khou tshimbila o fa. U ḓo tou ri ngavhe mme anga vha songo mbeba, ngauri he tshelede na idzo dzigoloi u ḓo dzi gidimisa u tshi lila. U ḓo lila u thoma kha marriage yau, u ḓo mala musadzi a no ḓo u lidza man, wa ri ra ndi tou vhona wa vhuvhili khamusi hoyu ḓo vha khwine. Wa mala wa vhuvhili wa wana zwi khou sokou fana, wa ri ra ndi tou wana musekene khamusi zwi ḓo vha khwine, wa wana zwi sokou fana. Ngauri hu na tshiṅwe tshithu, hu na buli hafho mbiluni yau, mara buli heḽo ḽi nga valiwa. Ro vha pfa vhaimbi vha tshi ri vula, vula mbilu yau, uri kha mirero ṅwananga mphe mbilu yau. Ane a ḓo tenda u fha Murena Yesu Kristo mbilu yawe nga ano matsheloni, muswa a no ḓo tenda u fha mbilu yawe Jesu nga ano matsheloni. mashudu, hu na dziphaṱhutshedzo. Kha haya malofha hu na maanḓa. Hetshi tshiimo tsha heyi Paseka tshi nga iṅwe nḓila, tshi nga nḓila ine ra tou imba uri dzina ḽa Yesu fhedzi, thaidzo ine wa vha nayo ya wela fhasi. Ra tou imba uri dzina ḽa Yesu fhedzi, mushumo une wa khou ṱoḓa u ya u wana. Ra tou imba uri dzina ḽa Yesu fhedzi, vhulwadze u ya wa, mara kha ane a tenda. Na zwivhi zwau zwi nga wa, mara iwe muṋe u tou funa u litsha boyfriend wa nanga Jesu, u litsha girlfriend wa nanga Jesu. Ngauri hezwi a tshi ri mphe mbilu yau, u a zwi ḓivha uri na Sathane u ṱoḓa mbilu, ngauri mupfi afho kha mbilu ndi hone hune a bva vhutshilo. Iwe muṋe u tou ḓinangela ṅwana muya. Ho Mudzimu ri a mu ḓivha, ho Jesu Kristo ri a mu ḓivha, malofha maanḓa a re malofhani ri a ḓivha. Zwi a vhavha nga maanḓa u tshi vhona ṅwana o bebelwa evangelini, a tshi dzhena a tshi bva a ya halwani, a tshi dzhena a tshi bva a yo dzhola. U tou vha u sa zwi ḓivhi uri hezwi muswa wo khou fhaṱa foundation, Hezwi u tshi ita zwivhi iwe u khou kwasha yau foundation. U khou i kwasha uri hanga vhumatshelo a thi vhu funi, hanga vhumatshelo vhutshilo hanga kha vhu ṱavhanye vhu fhele. Nṋe ndi ṱoḓa vhananga vha tshi tshila nga grant, nṋe ndi ṱoḓa vhananga vha tshi tshila nga u tou humbela. U khou kwasha muḓi wau, u khou kwasha vhumatshelo hau. Mara ṋamusi nga ano matsheloni, a funaho u tonda vhutshilo hawe u ḓo vhu lovhisa. A lovhisaho vhutshilo hawe nga ano matsheloni, a hwala tshifhambano tsha Jesu a mu tevhela, wa mu tevhela u tshi nga tshiḓaela. Vha tshi u sema vha tshi ri a ḽi dzholi, vha tshi u sema vha tshi ri u ḓo malwa lini na, vha tshi u sema vha tshi ri u tou vha muṱhanngaḓe iwe na, u tou vha muṱhanngaḓe u sa nwi halwa na. Iwe uri ndi na muṅwe munna wa Calvary, o ngitela tshimangadzo, o nkhangwela zwivhi, ngauri upfi vho hangwelaho zwivhi vhoṱhe vho bebwa nga mbeu ya Mudzimu, a vha koni u ita zwivhi. Arali wa nga ḓa hafha wa mu vhudza Jesu, wa mu vhudza uri Mudzimu wanga ndo ita nga u sa ḓivha, ngauri heyi Paseka Hetshi tshifhambano tshi nga vha tshi fulufhelo ḽau ḽa u fhedza. Ndi vhangana vho lovhaho nga accident kha heyi Good Friday fhedzi? Iwe wo ḓela mini hafha Paseka? Arali Mudzimu o tou ḓisa afho uri u wane chance tsho fhedza, iwe wa bva wo mu hana. Vha tshi imba vha ri mini? U si mulambe u u si mulambe ye u si mulambe u so iwe u songo muhangwa khonani ya vhuḓi ndi Yesu iwe u songo muhana. Songo muhana man. Sedza nyimele yau man. Sedza muṱani wau u khou tambulwa hani man. Wa dovha wa hana Jesu na. U khou ri zwi ḓo tou itwa hani na. Hafhu ri vhuyo Mudzimu. A ni ngo mpfa a tshi lila ngei thavhani ya Golgotha. A tshi ri Eli Eli lama sabagatha. A tshi khou lilela Mudzimu a mu ṱutshela. Mudzimu ha dzuli na muita zwivhi man. A zwi itei hezwi. U zwi ḓivha uri arali u si na Mudzimu, a u si u tshi ita zwivhi a u na Mudzimu. Songo tsemba miya uri vha rabela. Miya wavho a nga dzheni na iwe bogisini man. U ḓo fa woṱhe. Heyi AIDS no khou ambiwa ni ḓo i wana nga wo tou thoma. A ni nga i wani no thoma na dzholesa man. Nga maanḓa no hana heḽi ipfi no sengwa. A thi ḽi vha vhidzelela vha ri malofha awe kha ḓe kha riṋe. Hu khou itea mini Israele zwino? A si malofha no haniwa man. U khou hana wo themba mini na? Wo themba no ṱongisa muvhili? Hu khou ṱongiswa mini khawo na? Hu khou ṱoḓea musidzana no ḓigana ma. Vhasidzana vha no nga vho Veronica vhe vha rungwa na Jesu vha humbula u dzhia thavhula vha phumula tshifhaṱuwo tshawe. Iwe wo ḓela mini Pasekani? muṱhannga Upfi u doba mueḓana u mu bvisa buseni a mu ita muthu mani u ḓo u bvisa kha iyi nyimele ine wa vha khayo mani hu nga vha iwe wo faraho ḓenzhe hau mani mara arali wa nga hana arali wa nga hana uri munna kha tshanḓa tshauḽa uri Jesu u nkumbule U nkhumbule, u ḓo humbula vhaswa vhangana ṋamusi ngano matsheloni na u nkhumbule khosi anga u khumbule khosi anga u O zwi vhona zwo ri o swika magumoni a lwendo arali a sa tenda u munna o vha kona u vhona uri nga phanḓa ha hetshi fhambano ndi khou yo tambulama ṅwana miyanga tenda ya maipfi a no khou ambiwa u ḓo mu vhudze Jesu zwivhi zwau u mu vhudze uri Jesu nkumbule ndo ita nga u sa ḓivha a thi ri na uḽa ṅwana wa wa xela u pfi o xela ya ḽa mifumbu ya dzinguluvhe Ni a ḓivha arali na i litshe ivangeli ni ḓo tambula mani. Ni tshi khou tou tambulela fhedzi uri no zwi pfa na zwi hana. Ni ḓo tambula fha shangoni na tambula kha ḽi ḓaho. Mara mashudu mavhuya o muṱhannga o ḓi humbula uri khotsi anga hu na zwinzhi angea na khotsi awe vha vho ima vha khou mu lilela. Vha tshi ima vha tshi bvela nnḓa vha tshi ri, Khamusi ṋamusi u ḓo vhuya. Khamusi ṋamusi Maṋo u ḓo vhuya hayani. Khamusi ṋamusi fhaṱi waṋu u ḓo nkhumbula. U ḓo vhuya-vho ma. A ima mukalaha a tshi sedza, a wana muṱhannga a sa khou bvelela. Zwa fa uri muṱhannga a thome a tambule. A ima ri, Wee!